nende võidu koefitsientel 2,6, siis loodame, et nii ka läheb ja Flora täna siit võidu võidab, kui Hibernians täna siis valgetes särkides. Klubidega võrreldes räägime siis täpsemalt Levadiast ja Kaljust. Absoluutselt nüüd taas paremalt äärelt. Tenders poe päris värava peale, aga... Aga iga hetkel hoiab selle palli joone pealt õigel pool ja ise küll vaatas väravasse ja praegu siin Malta staadionil ka. Rahvas läks päris elama selle olukorra peale. Ruumi minna, Rauno Sapina on ka keskel toetamas Vassiljev teisel pool. Senioff jätab siit ise veel Sapina kannaga! On olemas! Sergei Senioff lööb siit 1-0 25. Minutil. Rauno Sapina jätab palli kannaga ette ja Sergei Senioff näitab oma rahvusvahelist kvaliteeti. On ta mänginud... Euroopas palju on ta mänginud Euroopas ka alagrupi turniiridel, seda siis oma eelneva klubikarjääri jooksul, selleks hooajaks liitus Floraga ja nüüd näitab, mis on rahvusvaheline kvaliteet Sapinenilt suure. Hea pass tuleb nüüd siia paremal äärele Vassiljev ja läheb ka Sapinen ees. Ja otsitakse sealt ka hullemaks läinud küll see. See nende asetus on siin kohati päris ründavaks minemus, kui nüüd on Rauno Sapinenil siit varianti joosta ja Sapinen on kastis käes, siin on löögikoht juba olemas ja veel ja tuleb! Rauno Sapinen lööb 33. Minutil 2-0 ja nüüd nägime seda kiirust, mis Rauno Sapinenil on ja mees, kes otsustas ära esimese mängu, lööb siit 2-0 ja FC Flora jaoks teadi hakkab juba päris ilusaks minema. No Rauno Sapinen sisuliselt oleks nagu praegu tähistanud saunala. Ehk siis võttis sellise mõnusa istumises positsiooni, aga no vaatame, siit sisuliselt joostakse kaitse lihtsalt üle. Kollast kaarti uuesti näidata, mis juba soe on, aga siit ehitatakse praegu ja hea võimalus on nüüd lüüa. Löödakki lüüakse mööda. Kaadrid aga peidus. Vellal on nüüd löögikoht ka tekkimas, otsib sealt veel sõõtu ja hästi praegu kombineerib Hibernians. Oli vastupidi, aga nüüd siit ehitakse sõõtu käes ja nii off tuleb, aga... Taas. Keskelt ja see Grech on nüüd ikkagi väga ujuvasse rolli sattunud. Ja nüüd siin tee Gabriel otsib ja lööb ka, aga lõpsus ja nüüd Senioff lüpsab. Ja tuleb pall väravette ka ja rindkord ei saa pihta sellele pallile korralikult. Aga nüüd see, kuidas Senioff selle koolitus ommets nüüd. Vassiljev ja Vassiljev leiab rindkord ja siit tuleb minna ja lüüa! Aga seisab praegu Niki veel. Ja mobiilis ka kindlasti. App endale alla laadi, kui siit on nüüd rindkort minemas ja rindkortil teine variant ja nüüd rindkort lööb! Debüüt mäng, debüüt värav ja Tartu mees teeb tartlaste elu täna ikka väga ilusaks. 87. Minutil saab rindkort keskväljalt jooksu, ise läheb ja seekord ei hakanud seal mingid jummi kuskil otsima. Paneb rahulikult alla nurka ja Hendrik Ojamaale värava sööd siite. Ja vaadake ka, hästi kontrollid tegelikult selle parema käega. Ja siis siirdunud ja nii edasi. Aga noh, kui me mõtleme Poola peale ja Varssavi liiga, siis Hendrik Ojamaa on nendega tulnud Poola meistriks. Noh, Poola kõrgligas on mänginud muu hulgas juga Vassiljev, kes on olnud see liiga üks paremaid, aga nüüd on see lõpuvile kõlanud. Konstantin Vassiljev käib leedukaga natuke juttu ka ajamas ja Flora on teinudki siis ajaloolise sammu.